Kali ini gue akan bikin video review ya tentang suara knalpot yang gue unboxing kemarin. Ini gue pasang di Kawasaki ZO50. Tampilannya ini yang gue beli kemarin, slip on ya. Kita slip on nya, ini silencernya. Langsung aja kita tes, cek sound. Ngepas bro suaranya bro. Oke, jangan lupa like, komen, dan share video ini ya.